Hola a todos, mi nombre es Decritman et je suis heureux de vous présenter aujourd'hui le 54e épisode des Drapeaux du Monde. Dans cette vidéo, direction un pays que les Français et les Européens apprécient tout particulièrement puisqu'il s'agit de... Comme vous le voyez, nous allons partir à la découverte du drapeau d'un pays qui suscite beaucoup d'intérêt, d'admiration et de fantasmes, l'Espagne. Vamos amigos! Le Royaume d'Espagne est un État du sud-ouest de l'Europe d'une superficie de 506 000 km² et dont la population s'élève à près de 47,5 millions d'habitants. Géographiquement, le territoire espagnol, qui occupe près de 85% de la péninsule ibérique, comprend également l'archipel des Baléares, qui se trouve en Méditerranée, en face du territoire espagnol continental, et celui des Canaries, situé dans l'océan Atlantique, au large des côtes d'Afrique du Nord. Mais il y a également les enclaves de Ceuta et Melilla, situées en Afrique du Nord et séparées du reste du pays par le détroit de Gibraltar. L'Espagne partage ses frontières terrestres avec le Portugal à l'ouest, la France et la petite principauté d'Andorre au nord-est, mais aussi le Maroc du fait des enclaves de Ceuta et Melilla, et même, plus surprenant encore, à l'extrême sud de la péninsule ibérique, le Royaume-Uni qui possède en effet le minuscule rocher de Gibraltar qui a donné son nom au célèbre détroit de 14 km qui sépare l'Europe de l'Afrique et qui relie la Méditerranée à l'Atlantique. Si l'espagnol, seule langue officielle au niveau national, est compris et parlé par quasiment tous les habitants, il existe aussi plusieurs autres langues qui bénéficient d'une reconnaissance officielle ou jouissent d'un statut de protection au niveau des régions appelées communautés autonomes en Espagne. Parmi ces langues se trouvent le catalan, le basque, le galicien, l'aragonais, l'asturien ou encore l'occitan. Située en plein cœur de la péninsule ibérique, la capitale espagnole, Madrid, dont l'agglomération compte 6,5 millions d'habitants, est aussi la plus grande ville du pays, la deuxième étant la capitale de la Catalogne, Barcelone. Le drapeau de l'Espagne est sans aucun doute l'un des plus reconnaissables qui soit. Il est composé de 3 bandes horizontales, rouge, jaune et rouge, la bande jaune étant 2 fois plus large que les bandes rouges et arbore les armoiries nationales qui sont décalées vers la gauche, c'est-à-dire du côté de la hampe du drapeau. Les bandes rouges et jaunes représentent les territoires de la Castille et de l'Aragon. Mais c'est sur les armoiries que se trouvent la plupart des symboles. Sur l'écu sont représentés les emblèmes des différents royaumes qui ont formé l'Espagne. En partant d'en haut à gauche, dans le sens des aiguilles d'une montre, on peut reconnaître les symboles des royaumes de Castille, de Léon, de Navarre et d'Aragon. En bas se trouve une pomme grenade, symbole du royaume de Grenade, fondé après la prise de l'émirat éponyme par les rois catholiques d'Espagne en 1492. Au centre de l'écu, 3 fleurs de lys jaunes sur fond bleu, entourées par un cercle rouge, symbolisent la famille royale espagnole, issue de la maison des Bourbons, une dynastie d'origine française. Au-dessus de l'écu se trouve la couronne, symbole de la monarchie et du roi, qui règne sur l'ensemble des territoires représentés par les armoiries. Or, parmi ces territoires se trouve un dont l'Espagne revendique certes la souveraineté, mais qui est en réalité contrôlé par un autre État. Il s'agit de Gibraltar, représenté ici par 2 colonnes entourant l'écu. C'est une référence directe aux colonnes d'Hercule, nom donné dans l'Antiquité au détroit de Gibraltar, qui était, pour les civilisations méditerranéennes, la limite occidentale du monde connu. Sous chacune des colonnes se représentaient des vagues symbolisant la position stratégique de ce détroit entre mer Méditerranée et océan Atlantique et qui sépare l'Europe et l'Afrique de seulement 14 km. Au-dessus des colonnes ont été ajoutées des couronnes, comme pour souligner davantage les revendications de l'Espagne sur ce rocher qui est contrôlé par la Grande-Bretagne depuis 1704. Autour des colonnes se trouve une banderole rouge sur laquelle est écrit Plus Ultra qui signifie en latin toujours plus au-delà.
Il s'agit de la devise de l'Espagne, une référence directe à l'immense empire colonial espagnol qui, pendant environ 3 siècles, domina une grande partie des Amériques. Cette devise fut à l'origine celle de Charles Quint, qui fut à la fois roi d'Espagne et empereur du Saint-Empire romain germanique au XVIe siècle. Cette devise est un renversement de la phrase latine originelle « non plus ultra », rien au-delà, qui signifiait l'absence de terres émergées au-delà des colonnes d'Hercule. Charles Quint décida de faire de plus ultra sa devise personnelle, ainsi que celle de l'Espagne, à la suite de la découverte de l'Amérique par Christophe Colomb, mais également dans le but de montrer son désir de poursuivre la Reconquista au-delà du détroit de Gibraltar, en Afrique. On ne le sait pas toujours, mais l'actuel drapeau de l'Espagne est relativement récent, puisqu'il n'a été adopté officiellement qu'en 1981, soit il y a seulement 40 ans. L'histoire du drapeau espagnol se confond avec celle tumultueuse de l'Espagne depuis la Reconquista au Moyen-Âge jusqu'à nos jours. À l'époque médiévale, la notion de drapeau national, telle que nous l'entendons de nos jours, n'existait pas. Cependant, chaque entité politique possédait son propre étendard, dont les symboles étaient représentatifs de leurs états respectifs. Et les royaumes chrétiens de la péninsule ibérique, engagés dans la Reconquista contre les musulmans, ne firent pas exception. Fondé en l'an 910, le royaume de Léon arbore logiquement un lion sur son étendard. Pour rappel, Léon signifie lion en espagnol. De son côté, le royaume de Castille, qui a fait sécession du royaume de Léon en 1065, arbore une bannière rouge sur laquelle se trouve un château. Cela n'est guère étonnant, puisque la Castille tire son nom de l'espagnol castillo, qui signifie tout simplement château. D'ailleurs, étant originaire de Castille, la langue espagnole est aussi souvent appelée castillan. En 1230, les royaumes de Castille et de Léon fusionnent pour former un ensemble appelé Couronne de Castille. L'une des conséquences de cette union est la création d'un étendard qui reprend les symboles des deux anciens royaumes. Cette bannière sera la première d'Europe à être plantée sur le sol du continent américain par Christophe Colomb après que ce dernier ait, sans le savoir, posé les pieds sur une plage de l'archipel des Bahamas dans les Caraïbes. De son côté, le royaume d'Aragon, fondé en 1035 et qui s'est uni avec le comté de Barcelone, ancêtre de la Catalogne, en 1162, a adopté ce drapeau composé de 9 bandes, dont 5 jaunes et 4 rouges, baptisé Senyera, mot catalan qui peut se traduire par bannière ou étendard. Il s'agit de l'un des plus vieux drapeaux d'Europe et est aujourd'hui l'étendard officiel de la Catalogne. Ses origines demeurent toutefois mystérieuses. D'après le gouvernement catalan, la Senyera proviendrait directement des armoiries du comte de Barcelone, dont la dynastie régna également sur des territoires comme la Provence et la Sicile. Mais une autre théorie veut que ce drapeau tire ses couleurs de l'étendard des États pontificaux dirigés depuis Rome par le pape en signe de la soumission de l'Aragon au chef de l'Église catholique. D'ailleurs, les couleurs de la ville de Rome présentent une certaine proximité avec celles de l'Aragon. En 1469, Ferdinand d'Aragon épouse Isabelle de Castille. Leur mariage permet 10 ans plus tard, en 1479, l'unification de facto de l'Espagne en un seul État. L'année 1492, en plus d'être celle de la découverte de l'Amérique par Christophe Colomb, est aussi celle de la fin de la Reconquista avec la chute de l'émirat de Grenade qui marque la victoire définitive des royaumes chrétiens sur les musulmans de la péninsule ibérique. Ceux qu'on appelle les rois catholiques en profitent pour créer cet étendard en 1475 qui reprend les symboles de la Castille, du Léon, de l'Aragon, mais aussi de la Sicile, alors sous domination aragonaise. Après la prise de Grenade en 1492, les rois catholiques rajoutèrent en bas de leur bannière une pomme grenade, symbole du tout nouveau royaume de Grenade, comme pour marquer le fait que l'Espagne entière est de nouveau aux mains de la chrétienté. L'année 1516 marque l'arrivée d'une des plus grandes dynasties d'Europe à la tête de l'Espagne, la maison des Habsbourg. En effet, Charles Quint, fils de l'archiduc d'Autriche Philippe d'Illebeau, qui a épousé la fille des rois catholiques, Jeanne de Castille dite la Folle, devient à la fois roi de Castille et d'Aragon sous le nom de Charles Ier. Son arrivée marque aussi l'introduction de ce drapeau, un fond blanc sur lequel se trouve la croix de Bourgogne, appelée ainsi car arborée à l'origine par les ducs de Bourgogne au XVe siècle. Par le jeu des alliances et des unions, les Habsbourg héritent d'une partie du duché de Bourgogne après que la précédente dynastie, une branche de la maison des Valois, se soit éteinte faute de descendants.
C'est justement à la dynastie des Valois que l'on doit la croix de Bourgogne, adoptée au début du XVe siècle dans un contexte où, en pleine guerre de Cent Ans, les Bourguignons alliés aux Anglais s'opposèrent au roi de France. Il s'agit d'une croix de Saint-André en référence à la croix sur laquelle André, le premier des apôtres à avoir rencontré Jésus, fut crucifié. La croix de Bourgogne est donc proche de celle du drapeau de l'Écosse, la différence étant qu'ici, la croix est de couleur rouge, en dents de scie et se trouve sur un fond blanc. L'origine de la croix de Bourgogne demeure controversée. Pour certains, elle aurait été adoptée pour rendre hommage aux soldats écossais qui ont combattu au sein de l'armée bourguignonne. Mais pour d'autres, si la croix de Bourgogne a la forme d'une croix de Saint-André, c'est tout simplement parce que ce dernier est le saint patron des ducs de Bourgogne. Il n'existe pas de consensus quant à l'année d'adoption de la croix de Bourgogne par l'Espagne en tant que symbole officiel. Parmi les dates proposées, 1506, année de la mort de Philippe de Habsbourg, duc de Bourgogne et époux de Jeanne la Folle, reine de Castille. Avant son décès, Philippe utilisait la croix de Bourgogne en tant qu'emblème personnel, tout comme sa mère, Marie de Bourgogne. Une autre année souvent évoquée comme étant celle de l'adoption de la croix de Bourgogne par l'Espagne est 1525. Charles Quint, fils de Jeanne et Philippe, règne alors sur l'Espagne depuis 1516 sous le nom de Charles Ier, mais est aussi empereur du Saint-Empire romain germanique depuis 1520. Toujours est-il que la croix de Bourgogne se retrouve rapidement sur de nombreux symboles de l'Espagne, que ce soit l'étendard royal, mais aussi en tant que drapeau de l'armée et de la marine. Surtout, la croix de Bourgogne devient la bannière de l'immense empire colonial que l'Espagne a bâti au XVIe siècle, souvent qualifié de siècle d'or espagnol, et le restera même après que l'Espagne ait changé de dynastie régnante. Justement, en 1700, le roi Charles II de Habsbourg meurt sans descendant. Dans son testament, le souverain défunt désigne Philippe, duc d'Anjou, petit-fils du roi de France Louis XIV, comme son héritier à la succession au trône d'Espagne. C'est ainsi que débute le règne d'une nouvelle dynastie sur l'Espagne et son immense empire colonial, celle des Bourbons. Cette nouvelle situation fut officiellement reconnue par les autres puissances européennes avec la signature des traités d'Utrecht qui mirent fin à la guerre de succession d'Espagne en 1713. Avec l'avènement d'une nouvelle dynastie, l'Espagne se dote également d'un nouveau drapeau. Celui-ci est composé d'un fond blanc sur lequel se trouvent les armoiries des Bourbons qui, comme on peut le voir, sont particulièrement riches en symboles. Au centre, l'écu reprend non seulement les symboles de la Castille, du Léon et de l'Aragon, mais aussi de territoires que l'Espagne dominait du temps des Habsbourg, mais qu'elle ne contrôlait plus depuis l'avènement des Bourbons, qui en ont profité pour ajouter leurs propres symboles, 3 fleurs de lys jaunes sur un fond bleu, cernées de rouge. Entouré de rubans rouges et du collier de l'ordre de la Toison d'Or, l'ordre de chevalerie le plus prestigieux d'Espagne, fondé par le duc de Bourgogne Philippe le Bon en 1430, l'écu est coiffé de la couronne, symbole de la monarchie censée régner sur tout cet ensemble. En 1760, les armoiries royales sont modifiées, l'écu prenant une forme ovale, tandis que de nouveaux symboles y sont rajoutés, notamment ceux du duché de Parme en Italie, sur lequel règne une branche cadette de la maison des Bourbons. Les rubans rouges sont également disposés de manière différente sur ce drapeau, étant placés respectivement en haut et en bas du collier de l'ordre de la Toison d'Or. Cependant, bien qu'il puisse être considéré comme étant de facto le drapeau de l'Espagne, l'étendard des Bourbons n'en est pas pour autant le drapeau officiel de l'État espagnol, bien qu'on puisse y voir une sorte de première tentative en ce sens. Mais surtout, en plus d'arborer de nombreux symboles, le drapeau espagnol souffrait de sa ressemblance avec les bannières des autres États européens. En effet, la plupart possédaient également des étendards avec un fond blanc. Cela posait particulièrement problème lorsque ces drapeaux étaient arborés par des navires, ce qui rendait leur visibilité au loin particulièrement difficile. Pour pallier à ce problème, le roi Charles III demanda à son ministre de la Marine, Antonio Valdez y Fernández Bazán, de concevoir un nouveau drapeau pour la marine. Après avoir présenté 12 propositions au roi, ce dernier choisit cette bannière appelée Rojigualda, qu'on peut traduire par rouge et jaune en espagnol. Encore aujourd'hui, les 12 propositions de drapeau faites à Charles III sont exposées en tant que dessin au musée naval de Madrid. Par-dessus la bande jaune du drapeau, légèrement décalée vers la gauche, se trouve une version très simplifiée des armoiries avec un écu ovale
comprenant seulement les symboles de la Castille et du Léon écu-coiffés de la couronne de la monarchie. En 1785, ce drapeau devient l'étendard officiel de la marine de guerre et des fortifications côtières de l'Espagne. En parallèle, la marine marchande adopte ce drapeau composé de 5 bandes horizontales, 3 jaunes et 2 rouges, la bande du milieu étant 2 fois plus large, et le conservera jusqu'en 1927. Ce ne sera toutefois qu'en 1843 que la Rojigualda deviendra officiellement le drapeau national de l'État espagnol qui du coup ne dispose d'un drapeau officiel que depuis moins de 200 ans. Dans cet intervalle de temps, la dynastie des Bourbons fut chassée de son trône entre 1808 et 1813 par un certain Napoléon Ier qui mit à la place un de ses frères, Joseph Bonaparte. Pendant cette courte période, les Bonaparte imposèrent ce drapeau qui reprend la couronne et le collier de la monarchie ainsi que les symboles des principales régions espagnoles avec au centre des armoiries l'aigle impérial, emblème de la dynastie des Bonaparte. Mais évidemment, cette situation ne dura guère et Napoléon, incapable de vaincre la guérilla espagnole soutenue par les Britanniques, se retira finalement de la péninsule ibérique en 1813 avant d'être définitivement vaincu en 1815. Bien que reprenant le pouvoir, les Bourbons héritèrent d'un pays dévasté qui n'allait pas tarder à perdre la plupart de ses colonies américaines. En 1873, c'est la monarchie elle-même qui est abolie avec la proclamation de la Première République espagnole. Conséquence logique de ce changement de régime, la couronne, symbole de la royauté, est retirée des armoiries, mais cette modification ne dure guère plus d'un an, puisque fin 1874, la monarchie est rétablie en la personne du roi Alphonse XII de Bourbon, et ainsi la couronne est également remise sur le drapeau. Par ailleurs, tout au long du XIXe siècle, le gouvernement central de Madrid doit faire face à l'affirmation d'un courant conservateur et farouchement attaché à la religion catholique, le mouvement carliste. Le carlisme voit le jour en 1830, lorsque le roi Ferdinand VII décide de modifier la loi de succession au trône d'Espagne afin de permettre à sa fille aînée Isabelle de lui succéder sous le nom d'Isabelle II, ce qui sera effectif en 1833. En réaction, les carlistes reconnaissent le frère cadet de Ferdinand, Charles, comme son successeur. Lorsqu'Isabelle II monte sur le trône d'Espagne en 1833, son oncle Charles refuse de lui prêter serment et se proclame lui-même roi des Espagnes sous le nom de Charles V. Pour marquer leur différence avec le pouvoir central de Madrid, incarné par la jeune souveraine, les carlistes font de la Croix de Bourgogne, drapeau emblématique des Habsbourg et de l'empire colonial espagnol, leur étendard. Ce choix peut sans doute s'expliquer par le fait que du temps des Habsbourg, les différentes provinces du royaume bénéficiaient d'une autonomie beaucoup plus importante par rapport au pouvoir central. Or, la plupart des carlistes viennent de régions qui ressentent particulièrement mal la perte de leur autonomie vis-à-vis de Madrid, comme le Pays Basque et la Navarre. Mais à travers l'utilisation de la Croix de Bourgogne s'exprime également la nostalgie de l'époque de l'empire colonial tout-puissant, empire qui a largement disparu à la suite des guerres napoléoniennes. En adoptant la Croix de Bourgogne, les carlistes marquent ainsi leur défiance vis-à-vis d'une dynastie des Bourbons jugée responsable de la décadence de l'Espagne et d'une monarchie vue comme trop centralisatrice et trop libérale. D'ailleurs, comme je l'ai dit précédemment, c'est en 1843 que la Rojigualda devient le drapeau officiel de l'Espagne, soit sous le règne de Isabelle II. Durant le XIXe siècle, les carlistes mèneront 3 guerres contre le pouvoir central de Madrid, avec pour chaque conflit l'objectif d'installer un membre de la branche aînée des Bourbons, dont Charles V fut le premier représentant sur le trône espagnol. Mais bien qu'ayant perdu chacun de ces conflits, les carlistes continuent d'exercer une influence importante dans la vie politique espagnole jusqu'au milieu du XXe siècle. En 1931, l'Espagne connaît un bouleversement politique majeur. En effet, la victoire des Républicains aux élections municipales pousse le roi Alphonse XIII à l'exil, entraînant ainsi la proclamation de la Seconde République espagnole. Avec ce changement de régime, l'Espagne change également de drapeau. Mais comparé à l'époque de l'éphémère Première République, ce changement est nettement plus significatif. Sur ce nouvel étendard, les 3 bandes horizontales ont la même largeur, et la bande inférieure est dorénavant de couleur violette. Cette dernière représente les territoires de la Castille et du Léon, alors que le rouge et le jaune symbolisent les territoires de l'ancien royaume d'Aragon. Surtout,
le drapeau républicain tricolore veut marquer la rupture avec le passé monarchiste de l'Espagne, symbolisé par la Rojigualda. La présence de la bande violette est aussi une façon de rendre hommage aux comuneros, ces Castillans qui prirent les armes pour combattre la monarchie. Autre aspect de ce drapeau à souligner, la présence pour la première fois d'armoiries très similaires à celles de l'actuelle version du drapeau espagnol. On retrouve l'écu avec les symboles de la Castille, du Léon, de la Navarre, de l'Aragon et de Grenade, entourés par les deux colonnes d'Hercule, autour desquelles se trouve le ruban rouge avec la devise Plus Ultra. Cependant, cette seconde république ne durera guère plus longtemps que la première. En effet, en 1936, éclate la guerre civile espagnole qui voit le gouvernement républicain de Madrid affronter les rebelles nationalistes menés par le général Francisco Franco. Pour marquer la rupture avec la République, principalement défendue par la gauche, socialistes, communistes, anarchistes, les nationalistes, qui rassemblent la majeure partie de la droite, conservateurs, monarchistes et même fascistes, imposent un nouveau drapeau dans les territoires qu'ils contrôlent. Comme on le voit, il s'agit d'un retour aux couleurs de la Rojigualda, avec toutefois le maintien des armoiries du drapeau républicain. Mais les choses changent en 1938. Cette année-là, Franco impose de nouvelles armoiries qui représentent un aigle censé être celui de Saint Jean, l'un des 4 évangélistes. Par-dessus cet aigle se trouve aussi un nouvel écu quasiment identique à la bannière des rois catholiques après la prise de Grenade en 1492, à la différence qu'ici, les armoiries de la Sicile sont remplacées par celles de la Navarre. L'écu est surmonté d'une couronne royale ouverte et les colonnes d'Hercule, symbole du détroit de Gibraltar, entourent l'aigle, autour duquel se trouve un ruban blanc sur lequel est inscrite la phrase « Una grande libre » qui peut se traduire par « une grande libre », qui deviendra la devise officielle de l'Espagne en 1939, année de la victoire des nationalistes sur les républicains. En plus d'être entouré par les deux colonnes d'Hercule, l'aigle de Saint-Jean dispose d'une auréole, symbole de la sainteté dans la religion chrétienne qui entoure sa tête, tandis que sous ses ailes se trouvent un joug et un lot de flèches, autres emblèmes remontant à l'époque des rois catholiques. À l'issue de la guerre civile, le général Franco prend le pouvoir et instaure une dictature qui durera jusqu'à sa mort en 1975. Le drapeau du camp nationaliste, pendant la guerre civile, devient tout naturellement celui de l'État espagnol. L'étendard franquiste connaîtra 2 autres changements qui concernent avant tout les armoiries. Finalement, en 1981, l'Espagne adopte ce drapeau qui est, encore aujourd'hui, l'étendard officiel du pays. La bande jaune a un ton légèrement plus foncé, et surtout, les précédentes armoiries, associées au régime franquiste, sont remplacées par des symboles représentant toutes les régions qui composent l'Espagne, territoire sur lesquels règne une monarchie constitutionnelle représentée par la couronne. Comme on le sait, l'Espagne est un pays autour duquel gravitent de nombreux clichés. Pays de la corrida, de la paella, du flamenco, mais aussi du tourisme de masse, de clubs de football et de sportifs de légende, d'artistes de renommée mondiale comme Pablo Picasso, Salvador Dali et Pedro Almodóvar, pays de la fiesta et de la siesta, la patrie de Miguel de Cervantes, auteur du célèbre Don Quijote, ne laisse personne indifférent. Pourtant, au-delà des idées reçues, se cache une terre à l'histoire certes mouvementée, parfois même tragique, mais également passionnante. Car tous les moments décisifs de l'histoire espagnole, que ce soit la conquête romaine ou arabe, la Reconquista, les grandes découvertes, l'invasion napoléonienne ou encore la guerre civile, ont eu un retentissement qui dépasse largement la péninsule ibérique. Au fond, on peut dire que la Rojigualda, le drapeau espagnol, est un condensé de tout ce qui fait l'Espagne. Une nation pleine de paradoxes, où les identités régionales, toujours très fortes, menacent régulièrement l'unité du pays, où les différences politiques ont souvent mené à des affrontements meurtriers, mais dont les habitants restent soudés grâce à l'histoire, à la géographie et à des valeurs communes. Bref, l'Espagne est, par bien des égards, un reflet de la complexité et de la diversité de notre monde. Et voilà, c'est la fin de cette vidéo exceptionnelle consacrée à ce pays tout aussi exceptionnel qu'est l'Espagne. J'espère que ce voyage vous aura plu. N'oubliez pas de vous abonner dès maintenant à ma chaîne YouTube, d'aimer et de partager cette vidéo comme toutes les autres. Et bien évidemment, retrouvez-moi aussi sur Facebook et sur Instagram. Pour le 55e épisode des Drapeaux du Monde, nous resterons en Europe, mais nous irons cette fois-ci beaucoup plus au nord, sur les rivages de la mer Baltique, à la découverte du drapeau de l'Estonie.
En attendant, prenez bien soin de vous, je vous retrouve très vite pour de nouvelles vidéos passionnantes. Hasta luego les amis!